Takk. Herru, Snorri Dagur, 50 bringa, hérna á Evrópumeistaramótinu Otta Benny. Glæni í dúlingamet og komin inn í undanúrslit. Hvernig líður eftir sundi? Líður æðislega. Þetta var bæting, flott bæting og bara gekk mjög vel, sko. Ég get ímyndað mér að í svona stuttri grein það var ekki mikið hægt að hugsa á meðan sundinu stendur. En hvað varstu að hugsa eftir að þú komst í bakkan? Ég hefði vilja fara undir 27. Það ekki þá bara markmiðið fyrir undanúrslit? Jú, held ég. Það frábært, bara til hamingju, innilega til hamingju. Sér síðan aftur. Já.